Chigosori ch'ekikuru ky'ekikondari kikagere kwariganiwe meye county ya Kisii nigo ritwa rero bari agose kyombe ky'abarimu abanene b'ekikuru ky'ekikondari Kesha Kenya Secondary Schools of Aids Association baba gukora etaro yabo anene wikase egeti kya Gusii Stadium iriyo kurigereria buna amariganio abeire kagwikirana korengana na barabwo nigo babere bakoene kyabuna amarigani abeire kagwikirana buyakegima asibagwa kangambya muno cyaso mu governor be county ya Kisii Paul Simbarati asoko enekia emerubere yonsi yabeire kegwikirana ase chikosori ekyo kirakie kogosoreriwa ase eskuru ya Kisii School naboigo Cardinal Tunga nechinde kogosoreriwa ase egeti kya Gusii Stadium bakora wano munyakerogobo Joyce Orioki nigo baruro kuboriwe cyasaba mnyibe county ya Kisii kwene kyabunangwe soki abare asobonge kero chigosori cyabe chigo cyaka eriyo kwene kyabuna babere bako babatyoterera na munogo konya ase ugusira chigosori cyasaba baburirie omurembe oburendi naboigo botoyera kwene kiwa chinga kiche chigosori ekyo. A team is a team of chief principal chia Kisii County from the entire county, but they are not just principals but officials. Ebare bali batenenete chief principal ko various sub counties. Etu achira ige sengenjo intobwate omoyega bosiye ito ese wiki yega togo chaka omoyego yino yogo twa iruli bagari yoko host chi sports emepira enko yeye igatelira isi gocha kwa egwe opportunity mune yega ngani ntutoko host ese ngenjo Kenya ne ngare lakini ye mwaka oyo twa iruli baganga ni ntwe togo cha gotwara chi team chionsi Kenya ngima aiga se stadium abande mbabe bago chiesera Kisii High School abande mbabe bago chiesera Cardinal Tunga enga kiyege tu achire gocha koligere linga kirege ntombu yakere nande we want to appreciating governor yeito ya bekire kirege nto in place chiskuru cheito chiatemire gosibia na gokora ayabwenerete Kisii School Nyabururu National School Cardinal Tunga ase chitimu echiga chirabe chigo chiesera na korara twa chekiri twanyolirenga kiregento mbuyakere intubuna officials be county governing council twatebire twisanekire na ntogogete nga nintu togocha ko host yegenteke abagusiba minto bonsi pia se mwabeta na Kenya ngima inchwe na intwe twe tuchifunie ingenga kiyeiga nintu tobwate Kenya ga tabatali torente omorembe na usarama kirase egerekera abageni baito bakurwa nekero bamenyetega bamanyenga Kisii nense yo morembe tigato provide our best to give security isaine